Pa enn kestion pou krwaz lebra, pou res trankil. Bann kamarad inn deside, e biensir, pou lev lavwa e pou fer bann aksion ki bizin, parski enough, enough is enough. E kan lotorite pa pe fonksione, kelkenn bizin port laresponsabilite. E kisannla ki port laresponsabilite? Definitivman, le national e le minis Bodha, ki bizin port le sapo de sitiasion inakseptab, kaotik e pouri ki existe partou e mem dan le vilaz de Fer. E se sa ki nou, nou pe dir, pran kont nou soufrans, ena enn limit dan tou, e nou pa pou pran lalwa dan nou lame, nou pe azir, biensir, nou pe fer tann nou lavwa, e la, nou pe ena enn premie aksion. Vedir bann kamarad e lasosiasion taxi de Flic en Flac, nou pe fer enn premie aksion le 25 me, apartir de, li posib nou pou fer li apartir de midi 30. Midi 30 ou 13 er, e ki nou pou fer enn premie aksion devan stasion de lapolis de Flic en Flac. Parski li napa normal pe fer sanblan ki pe amenn enn konba pou anpes bann operater ilegal, kot ou trouv de lapolis, trwa lapolis lor sime, me malerezman, le biznes ilegal, li kontigne, e sa fer o detriman bann kamarad taximan de Flic en Flac e osi ayer ki mo trouve.